Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Hafaliadau differol trefn 1. Gwahanu'r newidyn. Trefn 1 yw os oes dx yn yr hafaliad. Yn y fideo blaenorol, roeddwn wedi creu hafaliadau differol, syml, nawr mae angen yn datrys. Hafaliad differol felly pan o'n i'n creu cyfradd newid mewn rhywbeth, felly dx neu dt, neu dx dt. Y dull arferol yw i gasglu termau o'r un fath ar y gwahanol ochrau. Fel arfer, y termau mewn x ar ochr dde y hafaliad. Felly drwchwn ni ar yr hafaliad yma. Y dx yn hafel i 2x di sgwario. Felly os ni moyn gwahanu'r newidynau, ni moyn yr x ar yr ochr dde a'r ar yr ochr chwith. Felly ni'n mynd i fynd ar draw. Felly byddai'n 1 dros sgwar, a nid sgwar. A ni'n gallu gweud bod yn i'r pŵer minus 2. Cadw dx yn fyned, a wedyn mae dx yn ar ôl yr ochr arall. Nawr, os ni'n integru nawr y ddwy ochr yn ôl x, a chi'n gallu gweld ar yr ochr chwith, ni'n integru yn ôl x gyda'r dx, felly ni'n integru yn ôl fel byddwn ni'n differu yn ymlyg. Felly, integru i'r pŵer minus 2 yn ôl a integru 2x yn ôl x. Felly mae i'r pŵer minus 2 yn mynd i'r pŵer minus 1, a 2 yn yr index, rannu yr index sy'n minus 1. Fi'n gallu mynd â i'r blaen. Felly integru 2x, a ni'n cael x, 2x sgwar dros 2, sy'n mynd yn x sgwar, plus 1 gysonin am y ddwy ochr. Felly mae llai fynd ar minus draw, a wneud yr pŵer minus 1 yn 1 dros yn haflu minus x sgwar minus c. Wel, yn lle y ddau minus yna, sgwsoda i c yn lle minus c, mae gyda fi 1 dros yn haflu c minus x sgwar, a wedyn ni angen yn haflu, felly ni'n gallu cymeryd cilydd y ddau ochr, a mae gyda fi yn haflu 1 dros c minus x sgwar. A hwnna yw datrysiad cyffredinol, achos mae gyda fi cysonin yn yr ateb. Dull arall sydd y cyffredin, ond ddim yn fathemategol gywir, os dwi'n mynd o'r hafaliad yma, a wedyn chi'n dychmygu yn eich meddwl bod chi'n gallu gwahanu'r dros y dx, mai cyfradd newid yn ôl x yw e'n golygu, ond dim ond bod chi'n dod yn syth wedyn yr symbol integru nawr ni nôl yn fathemategol gywir. Felly ni angen integru'r ochr chwith yn ôl ar ochr dde yn ôl x. Fel wnaethon ni gyna heb ddod i'r dx a'r dx mewn yna. Felly integru'r rhain, a fi'n cael minus pŵer minus 1 plus x sgwar plus gysonin, fel oedd dy fi gyna. Felly dau ffordd, un ffordd mathemategol gywir, a un ffordd dim ond bod chi'n wneud yn gyflym, gwahanu'r dx yn gyflym a gosod y symbol integru mewn yn syth. Datrysiad penodol. Gallwn ddarganfod datrysiad penodol, hynny yw dod o hyd i'r cysonin yn yr ateb cyffredinol, os byddwn nhw'n gwybod rhai gwerthoedd ar gyfer y newidynau. Fel arfer, mae rhain yn amodau cychwynnol. Yr enghraifft yma, datryswch yr hafaliad differol x dx yn haflu 1 dros cos o wybod bod x yn haflu 1 pan mae yn haflu 3 pi dros 4. Felly, cymeryd integru bob ochr yn ôl x, felly mae dx gyda fi ar yr ochr chwith, ni moyn yr ar yr ochr chwith, felly ni'n lluosi y cos felly cos dx yn ôl x, a wedyn rhannu x, a ni'n cael 1 dros x ar yr ochr dde. Felly ni'n gallu integru 1 dros x yn ôl a integru cos yn ôl
gyda dx. Felly, integri cos y, ni'n cael plus sin y. Integri 1 dros x, ni'n cael ln x. Un cwsonyn ar gyfer y ddau. Felly, gosod mewn yr amodau ni wedi rhoi gwybod i ni. Felly, pan y x yn 1, mae y yn 3 pi dros 4, 3/4 pi. Felly, sin, mae hwnna yn yr ail pedrand yn 1 dros ail israd 2. Mae ln 1 yn 0, felly mae k yn mynd i fod yn 1 dros ail israd 2 neu ail israd 2 dros 2. Felly, ni'n gallu gosod hwnna nôl mewn yr fformula. Felly, mae sin y yn haflu ln x plus ail israd 2 dros 2. Ni ddim yn wneud hwnna i fod yn hafal y yn haflu rhywbeth. Mae dyn ni hafaliad mewn x ag y a dim dy dx. Nawr, gallech chi fo wedi, nôl yn y darn yma, cymeryd yr terfannau isa, bydde 3 pi dros 4 ar gyfer y, mynd lan i gwerth y, a wedyn ar ochr dde, mae 1 yn gwerth cychwynnol ni, a mynd lan i gwerth x. Felly, sy'n ni wedi integri wedyn, bydd dim angen gosod plus k, a ni'n gallu gosod y a 3 pi dros 4 ac x ac 1 yn ôl yr x. Felly, ar gyfer y, felly, gosod y terfan ucha, felly sin y minus sin 3 pi dros 4 oedd yn 1 dros ail israd 2. ln x minus ln 1, ln 1 yn 0. Felly, sin y minus ail israd 2 dros 2 yn haflu ln x. Fel oedd gyda ni yn yr ateb. Felly, mae ateb datrysiad penodol dyn ni yma. Hafaliad mewn y a x yn unig.